Ma alustasin pildistamist 2007, ma eeldan, sest nad on esimesed minu digifailid, mida mul on alles. Umbes sellel ajal ma sain siis oma esimese telefoni, mis oli kaameraga. Ma olen pildistanud algusest peale loodust, keskkonda ja inimesi. Vaikselt hakkasin ise korraldama fotosessioone. Mina olen Marek. Tituleerin ennast harrastusfotograafiks. Fotograafia ei ole see asi, mis mulle nagu leiva lauale tooks või oleks igapäevane töö. Aga igapäevase töö kõrvalt ma tegelen sellega mõnda aega. Elina asja ütles, et tema alustas 2007, siis ma alustasin vist täpselt 30 aastat varem. Mingi aeg tagasi just lappasin oma vanu negatiivi. Mu esimesed kooliajal tehtud negatiivid on aastast 1977, tänini alles. Tänane fotosessioon oli saadud inspiratsioonist ühel laljalt, kes tahtis teha sarnase fotosessiooni, aga ma tahtsin lihtsalt katsetada läbi, kuidas see värv üldse voolab ja mida millega segada. Tema siis annis idees, ma otsisin rohkem. Ma otsisin pilte Pinterestis, vaatsin Instagramis, ma mõtlesin, kuidas seda võiks teha. Ma ise muidu tegelen krüüli valamisega lõuanide peale, et see oli tuttav teema minu jaoks. Korraldasin ära. Kutsusin inimesi ja tegime ära, millikne siin ongi. Kust nagu üldse see fotograafia pisik on tulnud, seda on keeruline öelda, sest see oli nii palju aega tagasi. Aga kuidagi ma fotoringi sattusin oma enda huvitõttu. Ju siis see pidi olema kusagil sees olemas. Võib-olla on see nagu üks võimalus ennast mingisuguse visuaalse kunsti vallas väljendada, oskamata nagu suuremalt joonistada või maalida või tundmata graafikasaladusi nii väga. Mu esimesed kokkupuuded fotograafiaga toimusidki nii ammu sellel ajal, kui digitaalsest fotograafiast ei osatud und ka näha. Ongi mul ka jäänud ikkagi külge see armastus analoogfotograafia ja mustvalge filmi vastu, eelkõige just mustvalge filmi vastu.